թշնամիր, որ դու օգնեցիր ինձ, Տէր, իմ ապաւէն։ Հռչակէ, որ Աստուած քու ապաւէնն է։ Թող թշնամին լսէ։ Յիշիր ինձ։ Ալէլուիա։ Քո բարութեան համար, Տէր, մի թաքցնիր։ Տէր Աստուած իր երեսը միշտ քու վրադ կը պայծառացնէ։ Ինձանից, թող տեսնէ թշնամին, որ դու Այո, թող տեսնէ թշնամին, որ քու Աստուածը քեզի կ'օգնէ եւ ամենակարող Աստուածը միշտ քու հետդ է։ Միշտ քու հետդ է։ Թող տեսնէ թշնամին։ Թող լսէ թշնամին։ Ալէլուիա։ Հայր, կը մեծարենք քեզի։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն թշնամիին կը ցցնես, որ դուն մեր կողքն ես միշտ, Հայր։ Շնորհակալ ենք, ով ապաւէն, հզօր ապաւէն, անշարժ ապաւէն, որ կը հասնիս ամէն ատեն, ամէն վայրկեան մեր օգնութեան։ Ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, որ քու երեսդ չես դարձներ, Տէր, այլ կու գաս ողորմելու։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ կը հասնիս, կը բարձրացնես եւ երբեք երեսդ չես դարձներ, Տէր, եւ մեր թշնամիներուն կը ցցնես, որ դուն ես Աստուածը եւ ուրիշը չի կայ։ Մեր թշնամիներուն, որ խաւարն է, որ Սատանան եւ իր ուժերն են, ով Բարձրեալ Աստուած, դուն կը ցցնես, որ դուն ես զօրքերու Աստուածը, դուն ես զօրութեան Աստուածը, որ քու քովդ է զօրութիւնը, որ քեզի կը պատկանի ողջ ուժն ու կարողութիւնը, ով Հայր։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Ալէլուիա։ Դու երբեք, երբեք չես ձգեր, Տէր, մեզի։ Եւ մենք այսօր թշնամիներուն առջեւ կ'աղաղակենք եւ կ'ըսենք. «Մեր Աստուածը յարութիւն առեր է։ Մեր Աստուածը մեր կողքն է։ Երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Չի կայ վայրկեան մը, որ կը ձգէ մեզի։ Չի կայ սեկոնդ մը, որ կը ձգէ մեզի»։ Ալէլուիա։ Երեսդ ինձանից, թող տեսնէ թշնամին, որ դու օգնեցիր ինձ, Տէր, իմ ապաւէն, հասիր ինձ օգնութեան, յիշիր ինձ քո բարութեան համար, Տէր, մի թաքցնիր երեսդ ինձանից, թող տեսնէ թշնամին, որ դու օգնեցիր ինձ, Տէր։ Հռչակէ։ Իմ ապաւէն։ Հռչակէ իմ ապաւէն։ Ալէլուիա։ Քու վիճակդ ինչ որ է, որչափ որ տխուր ես, որչափ որ ուրախ ես, ինչչափ որ պրոբլեմ ունիս, մեր Աստուած Ժայռ է, մեր Աստուած Աստուած է։ Ալէլուիա։ Եւ ինք հաւատարիմ է, որ իր երեսը երբեք չի դարձներ։ Օ, ալէլուիա։ Իմ ապաւէն, հասիր ինձ օգնութեան, յիշիր ինձ քո բարութեան համար, Տէր, մի թաքցնիր երեսդ ինձանից, թող տեսնէ թշնամին, որ դու օգնեցիր ինձ, Տէր։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Ողջ Աստուած, իրական Աստուած, զօրաւոր Աստուած, կը մեծարենք, կը փառաբանենք քո սուրբ եւ ամենակարող անունը։ Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի Աստուած։ Ալէլուիա։ Մեծարէ, ծափ տուր իրեն։ Օ։ Ալէլուիա։ Մէկ հատ ալ ծափեցէք։ Ամէն փառքը Տիրոջը։ Շնորհակալ եմ, փառաբանութեան խումբ։ Աստուած օրհնէ։ Ալէլուիա։ Ուրախ ես, որ Աստուծոյ տունն ես։ Աստուած ունի այսօր քեզի համար մարգարէական հզօր խօսք։ Այսօրուայ խօսքով ես շատ թարմացայ, շատ նորոգուեցայ եւ կը հաւատամ, որ դուն ալ նոյնը կ'ըլլաս։ Անցնինք այսօրուայ խօսքին։ Այսօրուայ խօսքը այսպէս վերնագրեր եմ. «Մի կենար նոյն տեղը», կամ «Սխալ station-ներ մի մտներ»։ Station-ները ի՞նչ են։ Կայարան։ Կայարանը ոչ թէ միայն շոգեկառքի կայարան, ատի թող չերթայ մտքէնդ։ Կայարանը այն տեղն է, ուր որ stop կ'ըլլայ հոն տեղը, երկար ճամբայ է, չէ՞։ Հոն տեղը կայարան կայ, station կայ, կրնայ ըլլալ բժշկական station է, կայարան է, կրնայ ըլլալ gas station է, հասկցանք միտքը, չէ՞։ Կայարան, station։ Ուրեմն վերնագրեր եմ, որ նոյն տեղը մի մնար։ Գիտես, որ մեր կեանքը կը բաղկանայ season-ներէ։ Հետս ես, չէ՞, արթուն ես։ Հոգիդ բաց է, ականջդ բաց է, Յիսուսի անունով այսօրուայ խօսքը հազարապատիկ պտուղ պիտի բերէ։ Այսօրուայ խօսքը յաւիտենական պտուղ պիտի բերէ։ Նայ, ոչ թէ ժամանակաւորը, յաւիտենական պտուղ։ Ոչ թէ մէկ ժամուայ պտուղ, այլ յաւիտենական, որ դուն յաւիտենութեան մէջ ալ հնձես այս պտուղը։ Ամէն, ալէլուիա։ Քու կեանքդ ընթացք է, սիրելիս։ Կ'ուզեմ շատ ուշադիր լսես։ Կեանքդ ընթացք է։ Կեանքդ մէկ փուլէ եւ մէկ սեզոնէ չի բաղկանար։ Եթէ քու կեանքդ դուն կը չափես քու ներկայ վիճակով, դուն կը ձախողիս։ Ինչպէ՞ս։ Քանի որ մեր կեանքը ընթացք է, այսինքն դուն հիմա կրնայ ըլլալ ձախող վիճակի մէջ ես։ Դուն հիմա կրնայ ըլլալ հիւանդ վիճակի մէջ ես։ Կրնայ ըլլալ դուն հիմա ֆինանսական շատ վատ վիճակի մէջ ես։ Կրնայ ըլլալ դուն ըսէ, ամուլ ես, կրնայ ըլլալ չես ամուսնացած, կրնայ ըլլալ չեմ գիտեր, դուն ամէն քու կեանքի բնագաւառդ հիմա քու աչքիդ առջեւ բեր։ Քու կեանքդ այս սեզոնէն չի բաղկանար։ Դուն կրնայ ըլլալ ամենամեծ ձախորդութիւնները վերապրեր ես հիմա եւ այդ ձախորդութեան մէջ ես, ցեխի մէջ ես, եւ դուն քու կեանքդ կը չափես եւ կը քննես որ եւ կ'ըսես որ ես շատ ձախող մարդ եմ։ Դուն ձախող մարդ չես։ Յիշէ, կեանքդ ընթացք է։ Բարի լուր, կեանքդ այսօրուընէ չի բաղկանար։ Եթէ դուն այսօրուայ եղելութիւններով չափես եւ ըսես որ վերջ, ես աս եմ, ընդհանրապէս դուն ձախող ապագայ նոյնիսկ կ'ունենաս։ Մարգարէական խօսք է այսօր։ Քաջալերական խօսք է։ Դուն ունիս փայլուն եւ օրհնուած ապագայ։ Ուր որ ես հիմա, ինչ է որ վիճակդ, ատի քու վերջդ չէ։ Դուն ընթացքի մէջ ես։ Կ'երթաս կոր։ Պտոյտի ելեր ես Քրիստոսի հետ։ Օրինակ, դուն ընտանեկան վատ վիճակ ունիս, ընտանիքիդ անդամը չէ փրկուած։ Մէկ հատ մտածէ։ Կրնայ ըլլալ դուն տարիներ ընտանիքիդ անդամին համար կ'աղօթես կոր, եւ արդէն մենք երեք օր ծոմի մէջ էինք մեր ընտանիքի անդամներուն համար, չէ՞։ Տարիներ կ'աղօթես կոր, կամ ընտանիքիդ խնդիրը տարիներէ կ'ուզես կոր լուծուի, ոչ թէ փրկութեան խնդիրը, հա՞։ Ընտանեկան պրոբլեմներ են։ Դուն քեզի համար քու չի փրկուած ընտանիքիդ անդամը, վերջ, ասի չի փրկուիր եւ քեզի համար այլեւս յուսահատութեան դուն կ'երթաս կոր։ Դուն մոռցեր ես ինչ ընթացքէ անցեր ես, եւ դուն հասեր ես այն տեղը, որ աս մարդը դեռ չէ փոխուիր, դեռ չէ փոխուած։ Այս իրավիճակը դեռ չէ փոխուած։ Անոր համար դուն այլեւս կեցեր ես այն տեղը, հաստատ այլեւս կեցեր ես, տեղէդ չես շարժիր կոր եւ համոզուեր ես, որ այս վիճակը չի փոխուիր։ Այս մարդը չի փոխուիր։ Բայց սիրելիս, քու կեանքդ ընթացք է, դուն հոս կեցեր ես, սառեր ես, դեռ ճանապարհ կայ։ Station մը կեցեր ես, որ հոն տեղը քու նպատակիդ ուշացումի տեղ կեցեր ես դուն։ Ելիր այդ տեղէդ, գնա, շարժիր, Աստուած շատ լաւ գիտէ քու ընտանիքիդ անդամին քարեղէն սիրտը ինչպէս մսեղէն դարձնէ։ Աստուած մէկ ժամը, Աստուծոյ քով մէկ ժամը մէկ վայրկեան է, սիրելիս։ Ուր որ դուն մնացեր ես այնպէս չորցած, այնպէս անպտուղ, այնպէս քարացեր ես, ելիր, շարժիր անտեղէն։ Մի կեդրոնանար այդ պրոբլեմի վրայ, ասի պրոբլեմ է, չէ՞, եւ դուն ունիս ընթացք։ Լաւ նայիր, ունիս ընթացք։ Կեանքդ ընթացք է, բայց քեզի համար կեանքը դարձեր է ասիկա։ Աս պրոբլեմը նայիս կոր ինչպէս պիտի շտկուի, ասի ինչպէս պիտի լուծուի, ասի ինչպէս պիտի ըլլայ, մինչ այդ ընթացքդ վրայէդ կ'երթայ կոր։ Կրնայ ըլլալ դուն պէտք է հասնէիր մէկ տարի վերջ հոն, դուն տակաւին դեռ հոս ես մէկ տարի վերջ։ Մի մնար նոյն տեղը։ Հիմա պիտի ըսես ինչպէս չի մնամ նոյն տեղը։ Դուն պիտի յանձնես ասի եղածին պէս Աստուծոյ, Աստուած կ'ընէ արդէն, քեզի կ'առաջնորդէ։ Աստուած կ'առաջնորդէ, սիրելիս, Աստուած խօսող Աստուած է, Աստուած բերանը ստեղծեր է, ականջը ստեղծեր է, կը խօսի եւ կը լսէ։ Եթէ դուն պատասխանները չունիս, ֆիշի, պրոբլեմ մը կայ, պիտի դիմես, Աստուծոյ պիտի ըսես, Տէր, քանի Աստուած խօսող Աստուած է, սիրելիս։ Դուն ունիս առողջական պրոբլեմ։ Ո՞վ ունի առողջական պրոբլեմ հոս գտնուող մեզի դիտողներուն մէջ։ Առողջական պրոբլեմդ ինչ որ է հիմա, քու ներկադ միայն ատ է, բայց ապագադ ատի չէ։ Աստուած մէկ վայրկեանուայ մէջ քեզի կրնայ բժշկել։ Քու միտքդ հիւանդ է, քու սիրտդ հիւանդ է, զգացումներդ հիւանդ են, եկուր ըսեմ, առողջական պրոբլեմ չունիս, մարմինդ փառք Աստուծոյ առողջ է, կայտառ է, թող ալ առողջ ալ մնայ Յիսուսի անունով։ Ունիս զգացմունքային վէրքեր, ցաւեր, չեմ գիտեր, հոգի տրտում է, ուրախ չէ, չէ՞։ Հոն սուգ մի ըներ, մի նստիր։ Սիրելի ժողովուրդ, Աստուած մեզի չէ կանչած մեր տեղը մնալու։ Աստուած մեզի կանչել է շարժելու, որ յալլա, շարժիր, գնա։ Ամէն։ Եթէ մեղքի հարց ունիս, մեղքերու մէջ ասանկ ես, մէկ պիտի կ'ելլես, ետ կը մտնես, մէկ կ'ելլես, ետ կը մտնես։ Սիրելիս, չըլլայ որ դադրիս մեղքերու դէմ պատերազմիլէն։ Չըլլայ որ։ Դուն մեղքի դէմ կը պատերազմիս կոր։ Որոշումը առեր ես, որ դուն յաղթես, որոշումը առեր ես, որ դուն ազատագրուիս այդ մեղքէն։ Լաւ լսեցէք։ Դուն սկսար, որոշումը առիր եւ սկսար պատերազմելու։ Եւ սկսաւ պատերազմը։ Որոշումը առնելէդ վերջ դուն մէկ հատ ետ սխալեցար, ետ մեղք գործեցիր։ Հոն մի մնար, ետ ելիր։ Չըլլայ որ հոն մնաս եւ ըսես որ չեմ կրնար կոր, նոյնիսկ 5, 10, 20 անգամ դուն ձախողեցար, ետ մեղք գործեցիր, չըլլայ որ մնաս հոն։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ով թշնամիս, մի ցնծար վրաս, թէեւ իյնամ, բայց պիտի կանգնիմ։ Ինչ որ մեղքի մէջ ես, սիրելիս, չըլլայ որ սատանան քեզի խաբէ եւ ըսէ դուն մեղաւոր ես։ Մեղաւոր ես, ելիր պատերազմիր, որ մեղքէդ ելլես, մի մնար հոն։ Ելիր մեղքի սթեյշընէն։ Ելիր, ելիր հոն պատերազմիր, նոյնիսկ միլիոն անգամ իյնաս, ելիր, կարեւորը պատերազմիր։ Աստուծոյ աչքին հաճելի է այն մեղքի դէմ պատերազմը, քան թէ որոշում առնես եւ ըսես չեմ կրնար կոր եւ դու մեղքի մէջ մնաս։ Ատիկա այլեւս մեղքի մէջ է։ Անապաշխար սիրտ է։ Պատերազմիր ինչ որ ըլլայ, չըսես մեղաւոր եմ, ընթացք է։ Մեղքեր կան, որ այսպէս կ'երթայ։ Հետս էք, չէ՞, շատ ուշադիր կը լսէք կոր։ Մեղքեր կան, որ այսպէս կ'երթայ։ Մեղքեր կան, որ քանի որ կախուածութիւն կ'ըլլայ, քանի որ սովորութիւններ կ'ըլլայ, ատոնց դէմ պիտի պատերազմիք, պիտի պատերազմինք։ Մէկ անգամ սխալեցար, 50 միլիոն անգամ սխալեցար, բայց 50 միլիոն անգամ մի ընենք, չընենք։ Այդչափ սխալեցար, բայց ետ ելիր։ Տեղդ մի մնար։ Ամէն։ Ելից 14:15, նայենք ինչ կ'ըսէ։ Հալելույա։ Տէրը ըսաւ Մովսէսին, հոս տեղը Իսրայէլի ժողովուրդը կը փախէին կոր փարաւոնէն։ Okay։ Իրենք ընթացքի մէջ էին։ Մէկ հատ հետս եղէք։ Իրենք ընթացքի մէջ էին։ Իսրայէլի ժողովուրդը ելան ու կ'ուղղուին կոր։ Իրենց ընթացքին մէջ իրենց առջեւը կանգնեցաւ ծով մը, որ իրենց համար արգելք էր։ Ես կ'ուզեմ դուն քեզի դնես իրենց տեղը։ Այսօր քու կեանքիդ մէջ, քանի որ քու կեանքդ ընթացք է, դուն ելեր ես գերութենէն, հետս ես, չէ՞, դուն ելեր ես սատանայի իշխանութենէն, դուն ելեր ես այն անցեալէդ եւ կ'երթաս կ'ուղղուիս կոր դէպի Յիսուս։ Ամէն։ Դուն ընթացքի մէջ ես։ Եւ քու ընթացքիդ մէջ արգելքներ պիտի գան, եւ ընթացքիդ մէջ բաժիններ պիտի գան, որ քեզի պիտի տաշէ, դուն պիտի տաշուիս, որպէսզի դառնաս այն մարդը, որ Աստուած քեզի կանչեր է, որ ըլլաս։ Դուն հասար Կարմիր ծովուն առջեւ։ Դէմդ Կարմիր ծով է։ Այսօր, սեպենք թէ դուն իրավիճակի մը մէջ ես, օքէյ։ Կրնայ ըլլալ միայն այսօր չէ, կրնայ ըլլալ դուն տարի է Կարմիր ծովուն առջեւն ես։ Կարմիր ծովուն կողմը նստեր ես, կրակ կը վառես կոր։ Դէմը կեցեր ես, չէ՞։ Երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդը Կարմիր ծովուն դէմ առ դէմ եկան, Մովսէսը իր մէջէն աղաղակեց Աստուծոյ եւ օգնութիւն խնդրեց։ Հաշուէ դուն Աստուծոյ կ'աղաղակես կոր եւ օգնութիւն կը խնդրես կոր, չէ՞։ Տէր, չի փոխուիր կոր աս վիճակը։ Բան մը չըլլար կոր, Տէր, օգնէ, ո՞ւր ես, Հայր, գիտեմ դուն կարող ես, Տէր, գիտեմ, չեմ գիտեր, զօրաւոր ես, ասի քու պրոբլեմդ է, չէ՞, կեցեր ես իր առջեւ, Տէր, գիտեմ, չի փոխուիր կոր ասիկա, Տէր, աս ֆիշը վերէն չիջներ կոր, Հայր, բան մը, ասանկ խօսիս կոր Աստուծոյ հետ, չէ՞։ Նայիր, հոստեղը Աստուած Մովսէսին ինչ ըսաւ։ Տէրը ըսաւ Մովսէսին. «Ինչո՞ւ ինծի կ'աղաղակես։ Ըսէ Իսրայէլի որդիներուն, որ չուեն, այսինքն որ անցնին, որ շարժին»։ Ի՞նչ ըսաւ Աստուած։ Հաճիս կեդրոնացիր։ Աստուած ըսաւ. «Ինչո՞ւ կ'աղաղակես կոր ինծի։ Ինչո՞ւ սուգի մէջ ես։ Քու պրոբլեմիդ դէմ ինչո՞ւ կեցեր կու լաս կոր։ Ինչո՞ւ ծռեր ես, նստեր ես, անդամալոյծ դարձուցեր ես դուն քեզի եւ այնպէս ա տարիներ է այն պրոբլեմին մէջն ես։ Ինչո՞ւ»։ Աստուծոյ պատասխանը նայիր։ Ըսաւ որ, ինչո՞ւ կ'աղաղակես, ժողովուրդին ըսէ թող շարժին, մի մնաք հոն։ Հիմա կ'ըսես, թող քալեն, ծովը մը նետուին։ Աստուած լուծումն ա տուաւ։ Եթէ Աստուած քեզի կ'ըսէ, սիրելի աղջիկս, սիրելի տղաս, շարժիր, հոս մի մնար, ինքը քեզի լուծումը տուեր է։ Եւ ի՞նչ ըսաւ։ Ըսաւ որ ինչո՞ւ կ'աղաղակես ինծի, Իսրայէլի որդիներուն ըսէ որ չուեն, առջեւ քալեն, եւ դուն գաւազանդ վերցուր ու ձեռքդ ծովուն վրայ երկնցուր ու ճեղքէ զայն, որպէսզի Իսրայէլի որդիները ծովուն մէջէն ցամաքով երթան, որովհետեւ Աստուծոյ կամքն էր որ Իսրայէլի ժողովուրդը անցնէին այդ ծովէն։ Եթէ Մովսէսը Աստուծոյ ձայնը լսած չըլլար, Իսրայէլի ժողովուրդը տարիներ հոն մնացեր էին, կրնայ ըլլալ արդէն փարաւոնին զօրքին ձեռքերուն մէջ ոչնչացեր էին։ Այսօր դուն ինչ վիճակի մէջ որ կանգներ ես եւ տարիներ է մէջն ես, եթէ Աստուծոյ ձայնը լսելով չի ճեղքես, չանցնիս, հոն փարաւոնին զօրքը կու գայ։ Իրական փարաւոնը չէ։ Քու կեանքիդ հոգեւոր հալածողները, դեւերը, ճնշուածութիւնը, մեղքը, վիրաւորանքը, չեմ գիտեր, հպարտութիւնը, նախանձը։ Ինչո՞ւ նստեր ես, հիմա քեզի կ'ուղղուի հարցը, ինչո՞ւ նստեր ես տարիներ է նոյն պրոբլեմիդ դէմ առ դէմ նստելով սուրճ կը խմես կոր։ Շարժուիր, ելիր, անցիր, ինչո՞ւ սուգ ըրեր ես։ Յատուկ աս բառը կը գործածեմ կոր, ինչո՞ւ սուգ ըրեր ես, սիրելի ժողովուրդ։ Տարիներ է չի փոխուած բանին դէմը դուն այլեւս հասեր ես որ սուգ կ'ընես կոր։ Բայց Աստուած սուգի Աստուած չէ, Աստուած կեանքի Աստուած է։ Քեզի կեանք տուեր է որ դուն յաղթական ըլլաս։ Սիրելի ժողովուրդ, Աստուած մեզի ամէն ինչ տուեր է պատերազմելու։ Աստուած մեր յաղթանակին համար ամէն ինչ ապահովեր է։ Աստուած քեզի ապահովեր է զօրութիւն, ապահովեր է երկնային պաշտպանութիւն, ապահովեր է Սուրբ Հոգին, որ քու մէջդ է, որ երբ որ տկարանաս, այն ատեն կը զօրանաս իր զօրութիւնով, ամէն ինչ տուեր է, փախուստ չունիս։ Կրնամ որ բացատրել, չէ՞, փախուստ չունիս դուն։ Պատճառաբանութիւն մը երբ որ գայ ասպիսի վիճակներուն, գիտցիր որ Աստուծմէ չէ։ Աստուած քեզ երբեք իրավիճակի մը առջեւ չի կանգնեցներ, որ հոն տեղը դուն ունիս հազար պատճառաբանութիւն եւ ըսես, Տէր, աս է, Աստուածը պիտի ըսէ, օ, իրաւունք ունիս։ Ի՞նչ ընենք։ Սիրելիս, Աստուած կեանքի Աստուած է եւ Աստուած ծովը ճեղքող Աստուած է։ Քու կողքի եղող Աստուածը ծովը կը ճեղքէ։ Իրեն լսէ, ծովերդ կը ճեղքուին։ Դուն խնդրեր ես այսօր Աստուծմէ, որ Տէր, ի՞նչ պիտի ըլլայ իմ իրավիճակս։ Աստուած կ'ըսէ, ինչո՞ւ կ'աղաղակես ինծի, անցիր գնա։ Նայիր, իրավիճակը կայ։ Ընթացքէ անցեր եմ, ընթացքէ կ'անցնիմ կոր, ես հոն պիտի հասնիմ։ Եթէ ես նայիմ հոստեղի պրոբլեմին, ես նայիմ ասոր, ես նայիմ ասոր, ես նայիմ ինչ կայ ասոր, ասոր, ես ի՞նչ կ'ըլլամ։ Մէկ հատ նայիր, ֆինանսը, ընտանիքը, գործդ, ծառայութիւնդ, վարպետդ, չեմ գիտեր ինչ, չէ՞։ Դուն հոս ի՞նչ կ'ըլլաս։ Եթէ դու մէկ-մէկ կեդրոնանաս, որ ասի շինես, ասի շտկես, ասի ձեւաւորես, ասի ինչ չեմ գիտեր ինչ ընես, Պէտք է դուն հոն հասած ըլլայիր, ասոնք քու գործդ չէր։ Յայտնութիւն կ'առնե՞ս կոր։ Ասոնք քու գործդ չէր։ Դուն ասոնց մէջ կը կորսուիս։ Աստուած երբ որ ըսաւ, պատերազմը իմս է, դուն լուռ կեցիր։ Սիրելիս, այն պատերազմն է, որ դուն իրական հոն բան մը պիտի չընես, որովհետեւ իրական ձեռքէդ բան մը չի գար։ Անի Աստծոյ բաժինն է։ Եւ ատի ո՞ր մէկն է, գիտե՞ս, իրեն հաւատալը եւ յուսալը։ Աս ամէնը իրեն կը յանձնես։ Դուն հետս ես, չէ՞։ Դուն կը քալես։ Կրնայ ըլլալ արտաքին դուն կ'երեւնաս շատ անզգամ, շատ անհոգ, բայց դուն ոչ անզգամ ես եւ ոչ անհոգ ես։ Դուն հաւատացող ես։ Սիրելի ժողովուրդ, ձեզի գործնական բան մը կ'ըսեմ, որ ձեր առօրեայէն, եթէ դուք այսպէս չընէք, եթէ մենք այսպէս չընենք, մենք չենք հասնիր այն նպատակին, որ Աստուած մեզի համար ունի։ Պրոբլեմները յաւիտեանս յաւիտենից կան ու կը մնան։ Բարի լուր։ Պրոբլեմները չի կայ, որ օր մը կը վերջանայ։ Եթէ դուն կը սպասես օր մը, որ պրոբլեմը պիտի վերջանայ, սուտ է, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, Յիսուս Քրիստոս ինքը ըսաւ։ Նեղութիւններ պիտի ունենաք, քաջասիրտ եղէք։ Հիմա ես չեմ ըսեր, որ չարչարանք պիտի ըլլայ կեանքդ, ուշադիր եղիր, ատի չէ։ Կրնամ որ բացատրել, չէ՞։ Յստակ է։ Այսինքն դուն եթէ կը սպասես, որ ասոնք ամէնը անհետանան եւ դուն հանգիստ ընթացքդ անցնիս, կը ներես։ Ատի հաւատքի ճանապարհ չէ։ Հաւատքի ճանապարհը ատ է, որ Կարմիր ծովը կայ, չեմ գիտեր ինչ լեռը կայ, չեմ գիտեր ինչ պրոբլեմը կայ, բայց քու աչքդ եւ քու սիրտդ Աստծոյ է, Տէր, ես աս բոլորը քեզի կը յանձնեմ կոր, ես ասոնց մէջ չորցած սուգի մէջ պիտի չի նստիմ։ Ասոնք իմ վերջս պիտի չի բերեն։ Ես ասոնք քեզի յանձներ եմ եւ գիտեմ, որ դուն ինծի կ'առաջնորդես, կը տանիս յաղթանակէ յաղթանակ։ Իրեն կը յանձնես, չէ՞ նէ ասոնց հոգը քեզի կը ճզմէ։ Ասոնց հոգը քեզի կը քմէ։ Եւ դուն ընթացքդ կը շարունակես, բայց հոն տեղը պրոբլեմը, սիրելիս, չէ լուծուած։ Կը հասկնաք, չէ՞։ Պիտի լուծուի իր ատենին, իր ժամանակին։ Ուրեմն ի՞նչ, ինչո՞ւ կ'աղաղակես։ Ելիր, շարժիր։ Գիտես, շատ ատեն, հաւատա կ'ըսեմ, հաւատա։ Շատ ատեն գործնական քայլը ինքը ճեղքում կը բերէ։ Գիտէք, չէ՞։ Հետս մնացէք։ Գործնական քայլը, մենք ատեններ, տարիներ կ'աղաղակենք, կ'աղօթենք, Տէր, աս ինչ բան ըրէ։ Մինչ այդ մեր հոստեղը Աստուած խօսեր է, միտք տուեր է, յայտնութիւն տուեր է, եւ մենք եղեր է հետը, չէ՞։ Աստուած խօսեր է, յայտնութիւն, բան մը եկեր է մէջը, դուն դեռ եղած տեղդ ես։ Տէր, ի՞նչ ընեմ, Տէր, ի՞նչ ընեմ։ Ատեններ ռիսկը պիտի առնես, քայլ պիտի ընես, սուրբ ռիսկ, չեմ ըսեր, որ երթաս սխալ-սխալ բաներ ընես։ Այն ինչ որ Աստուծմէ է, քայլ առ, արդէն կը փոխուի իրավիճակ։ Դուք գիտէք, ճիշդ հիմակուայ աս օրինակը։ Կարմիր ծովը ճեղքուաւ եւ անցան։ Յորդանան գետը, ո՞վ գիտէ ինչպէս անցան։ Հը՞։ Յորդանան գետը։ Ասի չէք գիտեր։ Նայեցէք ինչ եղաւ։ Կարմիր ծովը բացուաւ, անցան։ Իսկ Յորդանան գետը, երբ որ հասան Յորդանան գետին առջեւ, Յորդանան գետի ամենազօրաւոր շրջանն էր, որ կը յորդէր կոր։ Ամենազօրաւոր շրջանն էր։ Յեսուն Աստուծոյ ըսաւ, Տէր, ի՞նչ պիտի ընենք։ Աստուած Յեսուին չըսաւ, որ ձեռքդ երկնցուր, կը բացուի նորէն, կ'անցնիք։ Աստուած ըսաւ, որ քահանաները իրենց ոտքը այն յորդահոս գետին վրայ թող դնեն, եւ ետքը գետը կը դադրի եւ կը կենայ, եւ դուք կ'անցնիք։ Իսրայէլի ժողովուրդը անցան, երբ որ ծովը ճեղքուաւ, բայց Յորդանանի առջեւ, նայիր, դուն կը սպասես ատեններ ճեղքում գայ, որ կեանքդ փոխուի, բայց ատեններ այն տակնուվրայութեան վրայ կը հոսի կոր, փոթորիկ է, իրարանցում է, դուն քայլ պիտի առնես եւ կը կենայ։ Քայլ պիտի առնես։ Աստուած մաշող կրակ է։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք միասին բանանք Այբ Թագաւորաց 16:1։ Տէրը, նայեցէք։ Հոս, շատ լաւ նայեցէք։ Տէրը Սամուէլին ըսաւ, Այբ Թագաւորաց 16:1։ Մինչեւ ե՞րբ Սաւուղին համար սուգ պիտի ընես, որովհետեւ ես զանիկա մերժեցի, որպէսզի Իսրայէլի վրայ չթագաւորէ։ Եղջիւրդ իւղով լեցուր ու եկուր։ Հոս Սամուէլը ինքը մարգարէ էր։ Երբ որ Սաւուղին օծեր էր, Սաւուղը սխալեցաւ, կործանուեցաւ եւ գնաց։ Եւ Սամուէլը, որպէս մարգարէ, որ իրեն օծեր էր, ինքը սուգի մէջ մտաւ։ Սամուէլը սուգի մէջ մտաւ, որովհետեւ Սաւուղը կորսնցուց թագաւորութիւնը։ Եւ Աստուած ըսաւ, որ «Սամուէլ, ինչո՞ւ սուգի մէջ ես։ Մինչեւ ե՞րբ սուգի մէջ պիտի ըլլաս։ Դուն այսօր մինչեւ ե՞րբ սուգի մէջ ես»։ Այսօր Աստուած քեզի կ'ըսէ. «Սիրելի տղաս, սիրելի աղջիկս, մինչեւ ե՞րբ սուգի մէջ պիտի նստիս։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի նեղուիս այն բաներուն համար, որ եղաւ կեանքիդ մէջ։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի ամէն օր յիշես այն բաները, որ եղաւ։ Մինչեւ ե՞րբ։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի յիշես այն ձախորդութիւնները, որ ունեցար կեանքիդ մէջ, քու պատճառովդ, ուրիշին պատճառով։ Մինչեւ ե՞րբ»։ Այսօր այս հարցը քեզի է. մինչեւ ե՞րբ քու տեղդ պիտի մնաս։ Մինչեւ ե՞րբ սուգ պիտի ընես։ Կ'ըսէ. «Եղջիւրդ առ, քովս եկուր»։ Մինչեւ ե՞րբ դուն սուգ ընելով պիտի նստիս, Աստուած քեզի կ'ըսէ, որ հաւաքէ ամէն ինչդ, եղջիւրդ, օծութիւնդ, իշխանութիւնդ, առ, քովս եկուր։ Պապան քեզի կ'ըսէ, որ քովս եկուր։ Հայրը քեզի կ'ըսէ, որ քովս եկուր, ես կը նորոգեմ քեզի։ Հետս էք, չէ՞։ Կը նորոգեմ քու ուժդ, կը նորոգեմ քու միտքդ, կը նորոգեմ քու սիրտդ, քու զգացումներդ։ Կը վերականգնեմ քեզի։ Ինքը հայր է։ Մի մնար այն տեղերը, որ դուն տարիներէ մէջն ես։ 10 տարուայ պրոբլեմիդ առջեւ, եթէ մէջն ես, ամէն օր ատի կը մտածես։ 10 տարուայ առաջուայ ձախորդութիւններդ ամէն օր միտքդ կը բերես։ Անյաջողութիւններդ, մէկ անգամ անյաջողեցար, ամէն անգամ կը բերես։ Մինչեւ ե՞րբ։ Նոյն տեղը մի կենար։ Լսէ, սթէյշըններ կան, որ կայարաններ կան, որ քեզմէ կը խլեն։ Կը խլեն։ Աստուած քեզի զօրութիւն տուող է, որ դուն շարունակես մինչեւ վերջ։ Յիշէ, որ կեանքը կը շարունակուի կոր եւ կեանքը առջեւ կ'երթայ կոր։ Ժամանակը վրայէդ կ'երթայ, սիրելիս։ Կ'ուզեմ արթննաս այսօր։ Ժամանակը վրայէդ կ'երթայ կոր։ Եթէ տակաւին մէկու մը չես ներած, մինչեւ ե՞րբ։ Ելիր, հոնկէ ելիր։ Օրերը վրայէդ կ'երթայ կոր, գիտես։ Օրերը, ժամերը վրայէդ կ'երթայ կոր։ Ժամը ետ չի գար։ Ծախու առ։ Մինչեւ ե՞րբ պիտի նստիս նոյն տեղը, նոյն պրոբլեմին ծեծես, նոյն պրոբլեմին համար նեղուիս, նոյն պրոբլեմը չի փոխուիր կոր ըսելով մնաս, մինչեւ ե՞րբ, ժամերը վրայէդ կ'երթայ կոր։ Կ'երթայ կոր, դու նպատակիդ նայիր, ինչու կեդրոնացեր ես պրոբլեմիդ վրայ, սիրելիս, նպատակին նայիր։ Աւելի աղուոր բաներ կը սպասէ կոր քեզի, գնա, շարժիր։ Թէեւ ընթացքը ցաւ է, նայիր, շատ մը ճանապարհներ կայ, ընթացք կայ, որ խաչը պէտք է ելլես, որ անցնիս, բայց դուն քանի չես ուզեր որ խաչը ելլել, հոն կը մնաս յաւիտեանս յաւիտենից։ Գիտես չէ՞, հոստեղը պրոբլեմի վայր եղաւ այսօր։ Այսօր դուն հոս կեցեր ես։ Եւ Աստուած քեզմէ, լաւ լսէ ինծի։ Աստուած քեզմէ կը պահանջէ կոր քու եսդ խաչը հանես։ Ի՞նչն է եսդ։ Մէկու մը ներես։ Մէկու մը գթաս, սիրես, օգնես, մեղքէդ ելլես, հպարտութիւնդ իջեցնես, անձիդ շահը չի փնտռես, եսակեդրոնացումէդ ելլես, ասոնք ամէն ինչ են, գիտես, անձդ է։ Աստուած կ'ուզէ կոր, որ դուն հոս, աս բնագաւառիդ մէջ, աս սիզընիդ մէջ խաչ ելլես։ Բայց դուն ի՞նչ կ'ընես կոր։ Բայց մենք ի՞նչ կ'ընենք։ Տէր, ինչու չի փոխուիր կոր։ Տէր, ի՞նչ կ'ըլլայ կոր։ Ի՞նչ է, չեմ գիտեր ինչ է։ Եւ այնպէս ալ կը սգանք, կու լանք, չենք փոխուիր։ Օքէյ, եւ հոնտեղ ընթացքը առջեւն է, ժամանակը կ'երթայ կոր։ Եթէ դուն հոս խաչը չելլես, եթէ հոս քու անձդ չի խաչես, տարիներ հոս կը սգաս։ Տարիներ։ Մենք մեր կեանքի մէջ, ամէն season-ի մէջ խաչ ունինք, սիրելիս։ Բարի լուր քեզի։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, որ ես իմ անձը ամէն օր խաչը կը հանեմ։ Պօղոս առաքեալ չըսաւ. «Ես իմ կեանքիս մէկ season-ի մէջ խաչը հանեցի եւ վերջացաւ»։ Պօղոս առաքեալ ըսաւ. «Ամէն օր խաչը կը հանեմ իմ մարմինս»։ Ի՞նչն է, գիտե՞ս։ Որովհետեւ մենք ամէն օր խաչը հանելիք տեղ ունինք մեր մարմինին մէջ։ Չի հանենք նէ, կը սգանք, կը նստինք, կու լանք։ Ժամերը վրայէդ կ'երթայ կոր։ Հերիք է։ 2026 եղաւ։ Մէկ հատ նայէ, 2026 եղեր է, դուն 2000 քանի կամ 1900 քանիի problem բերեր ես դեռ 2026-ի մէջ։ Ինչո՞ւ։ Աստուած այնչափ անկարող Աստուած է, որ չի լուծէ։ Քաւ լիցի, թելեֆոնը կը դրէր կոր։ Քաւ լիցի։ Աստուած ամենակարող Աստուած է։ Աստուած ամէն ձաւ է։ Հալելույա։ Նայ, Աստուած 1988-ի problem-ը դեռ բերեր ես հոս, ինք այդ Աստուածը չէ։ Ուրեմն սխալ բան մը կայ։ 38 տարուայ problem չի կայ որ չէ լուծուած մինչեւ հիմա, սիրելիս, բան մը կայ հոն սխալ։ Ի՞նչ ըսեմ, սիրելի դիտող, բան մը կայ սխալ, եթէ տարիները չէ փոխուած։ Աստուծոյ կամքը Իսրայէլի ժողովուրդին համար 11 օր էր, որ իրենք անապատը անցնին։ 40 տարի մնացին։ Իւֆ։ 11 օր, 40 տարի։ Իւֆ։ Արդեօք Աստուած մեզի ինչերու կանչեր էր, որ հիմա մենք ուր պէտք է ըլլայինք, բայց մենք Իսրայէլի ժողովուրդին պէս 40 տարի անապատը դարձանք։ Չեմ ուզեր, աս ինչ բանը չեմ հաւնիր, ասի աղուոր չէ, աս մարդէն ղճղ կ'առնեմ, ասի չեմ սիրեր, խաղ խաղանք կոր։ Երկնքի թագաւորութիւնը ասանկ չէ, խաչը պիտի ելլենք, որ ճամբան քալէ։ Հաւատացէք կ'ըսեմ, կրնայ ըլլալ քու մտքիդ, քու սրտիդ, քու ականջիդ հաճելի չէ, բայց ասի ճշմարտութիւն է։ Ասի ճշմարտութիւն է։ Եթէ, կ'ըսեմ կոր քեզի, 10 տարուայ առաջուայ problem-ը դեռ հոս է, եւ դուն ատոր վրայ կը սգաս կոր, եւ ատոր վրայ դուն նեղուեր ես, հոն problem կայ։ Աստուած problem լուծող Աստուած է։ Ատանկ չէ որ 10 տարի նոյն կէտին վրայ դուն սգաս։ Ինքը կ'ըսէ, հերիք է սգաս։ Ինչո՞ւ սուգ ըրեր ես։ Ժողովուրդ, Աստուած կեանքի Աստուած է։ Աստուած կեանք փոխող Աստուած է։ Աստուած մարդ փոխող Աստուած է։ Աստուած միտք փոխող Աստուած է։ Ինքը կենդանի է։ Գնա իրեն որ կենդանանաս։ Գնա իրեն որ կեանքդ փոխուի։ Բան մը ըսեմ, գնա իրեն որ դուն փոխուիս, ձգէ կեանքդ։ Հերիք է կեդրոնանանք, կեանքս փոխուի, կեանքս փոխուի։ Աստուած կ'ուզէ մեզի փոխէ, հետո մեր կեանքը կը փոխուի։ Որովհետեւ եթէ մենք չի փոխուինք, այն կեանքը որ մեզի պատրաստեր է օրհնութիւնները, չենք կրնար շալկել։ Կրնայ ըլլալ կը հպարտանանք այդ օրհնութիւններով, կրնայ ըլլալ կը կործանուինք այդ օրհնութիւններով, բայց Աստուած նախ մեզի հոս կը սորվեցնէ խոնարհուիլը, տաշուիլը, հեզ ըլլալը, զուսպ ըլլալը, երկայնամիտ ըլլալը, որ հոս երբ որ գայ, այն մեծ փառքը դուն կարենաս հեզութեամբ եւ խոնարհութեամբ շալկել։ Հերիք է կեդրոնանանք մեր կեանքի փոփոխութեան վրայ, սիրելիս։ Ես սխալ բան չեմ քարոզեր կոր։ Աստուած կ'ուզէ մեր կեանքը փոխուի։ Բայց Աստուած կ'ուզէ աւելի մենք փոխուինք, որ մեր կեանքը փոխուի։ Հաւատացէք կ'ըսեմ, իմ կեանքը շատ, ասչափ շատ ըսի, շատ տեղեր փոխուեր է, երբ որ ես փոխուեցայ։ Երբ որ իմ միտքս փոխուաւ, երբ որ ես բժշկուեցայ, երբ որ ես ազատագրուեցայ, սիրելի ժողովուրդ, կ'ուզես կոր կեանքդ փոխուի, փոխուիր։ Գնա Աստուծոյ քով։ Յիսուսի անունով թող գայ յայտնութիւնը մէջդ։ Աստուած մարդ փոխող Աստուած է։ Աստուած կեանք փոխող Աստուած է։ Աստուած քարեղէն սրտերը մսեղէն դարձնող է։ Աստուած մեռելին յարութիւն տուող է։ Աստուած չորցած ոսկորները կենդանացնող Աստուած է։ Դուն այսպէս Աստուած ունիս, ի՞նչ կը սպասես կոր, նստեր կը սգաս կոր։ Գնա քովը եւ ըսածները ըրէ։ Եթէ ըսածները չընես, յաւիտեանս յաւիտենից նոյն տեղը կը մնաս։ Մեր Աստուած պապա է, եւ մեր պապան մեզի ուղղութիւն կու տայ։ Հալելույա։ Նայ ինչ կ'ըսէ Միքիա 2:9։ Ելէք, ու գացէք։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Ելէք ու գացէք, քանզի ասիկա հանգստութեան տեղ չէ։ Մարդիկ կան, 10, 20 տարի է վիրաւորուածութեան մէջ են, չներման մէջ են։ Մէկը նեղացուցեր է, այնպէս ալ այն մարդուն ճակատը բռներ կ'երթայ կոր, աս ինծի նեղացուց, աս ինծի նեղացուց, ամուսինս, կինս, կեսուրս, տալս, դրացիս, գործիս տեղը, այսինքն, կը խօսինք։ Սիրելիս, կեսուրիդ համար կեանքդ մի մաշեցներ։ Տալոջդ համար, ոչ թէ կ'անարգեմ կոր, տալոջդ, կեսուրիդ։ Ինքն ալ օրհնուած է։ Ձգէ խեղճին, ձգէ կեանքը շարունակէ, դուն ալ կեանքդ փոխուի, իր ալ կեանքը փոխուի։ Կը տեսնէք որ մենք ինչ աժան բաներու ետեւէ կ'երթանք եւ մեր կեանքը կը կորսնցնենք։ Նայէ ինչ կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Ելէք ու գացէք հոսկէ»։ Աստուած կ'ըսէ. «Սիրելիս, ելիր, գնա հոսկէ, հոս հանգստութեան տեղ չէ»։ Նստեր ի՞նչ կ'ընես կոր, հանգիստ կը փնտռես կոր անհանգիստ վայրի մէջ։ Չներումիդ մէջ հանգիստ կը փնտռես կոր, ես չեմ ներեր, կը մոռնամ, բայց չեմ ներեր։ Թող Աստուած ներէ։ Աստուած ներեր է։ Հոգ մի ըներ Աստծոյ մասին։ Աստծոյ հոգը կու տան, թող Աստուած ներէ։ Իրաւ կ'ըսես։ Աստուած ըսաւ, Յիսուս ըսաւ, 70 անգամ եօթը։ Լաւ լսէ։ Օրական։ Պետրոս առաքեալ, երբ որ գնաց Յիսուսին, ըսաւ. «Եթէ եղբայրս իմ դէմ մեղք գործէ, սխալ ընէ, ես իրեն ի՞նչ ընեմ»։ Ըսաւ. «70 անգամ եօթը պիտի ներես օրական»։ 480 անգամ։ Մէկը քեզի օրական 480 անգամ նեղացուցե՞ր է։ Օրականիդ մէջ։ Գոցենք, երթանք։ Յիսուս ըսաւ. «480 անգամ օրական պիտի ներես», մենք կ'ըսենք. «Կեանքս քանդեց, չեմ ներեր իրեն»։ Է, ըրածը ծանր էր քիչ մը։ Աստուած կ'ուզէ որ ներես, քալես։ Աստուած կ'ուզէ որ ցեխերէդ ելլես։ Աստուած կ'ուզէ եւ կ'ըսէ որ հոն հանգիստի տեղ չէ, ելիր։ Ներէ մարդոց, ողորմիր մարդոց։ Լուրջ կ'ըսեմ, հերիք է, ներէ։ Չես կրնար կոր, լսէ, չներումը ոգի է։ Չներման ոգի կայ, որ բռներ է քեզի, եթէ դուն չես ուզեր կոր ներել, ուրեմն ոգին քեզի բռներ է։ Խնդրէ, ըսէ. «Տէր, ես չեմ ուզեր կոր ներեմ այս մարդուն։ Չեմ ուզեր կոր, բայց գիտեմ պէտք է ուզեմ։ Օգնէ որ ուզեմ», օգնութիւն խնդրէ Աստուծմէ։ Ես որ քեզի կ'ըսեմ կոր հիմա պէտք է ներես, մինակը չէ, խնդրէ օգնութիւն Աստուծմէ։ Հերիք է մնաս։ Ելիր, շարժիր, գնա առջեւ։ Նպատակիդ գնա, նայիր, ապագայ ունիս։ Այն ատեն, մինչեւ այն ատեն որ դուն չես ներած, դուն ես բանտին մէջ։ Դէմինդ բանտի մէջ չէ, դուն քեզի բանտի մէջ դրեր ես։ Ուրիշ բան, մարդիկ տարիներէ իրենց մանկութեան վէրքերը կը կրեն իրենց մէջ։ Կ'ուզեմ ուշադիր լսես։ Կրնայ ըլլալ դուն այդ մարդոցմէ ես։ Մանկութեան վէրքեր, ի՞նչն է այդ մանկութեան վէրքերը։ Քու մանուկ տարիքէդ անցուցած ամէն չար վատ օրերը։ Մարդիկ, որոնք քեզի նեղացուցեր են, մարդիկ, որոնք քեզի վիրաւորեր են եւ իրենց պատճառով այսօր քու կեանքդ լաւ չէ։ Ով կ'ուզէ թող ըլլայ անցեալէն։ Սիրտդ բաց հիմա, հաճիս, թող Սուրբ Հոգին բժշկէ քեզի։ Տարիներ դուն, չեմ գիտեր քանի տարեկան եղեր ես, կրնայ ըլլալ 10 տարեկան եղեր ես, 15, 20, 30, 50, 60, չեմ գիտեր։ Այն վէրքը դուն կրեր ես հոս եւ որոշեր ես, որ չներես։ Բայց դուն կ'ըսես ներեր եմ։ Աստուած կարող չէ բժշկելու քու սիրտ վիրաւորուած, քու մանկութեան վէրքով լեցուն սիրտդ։ Այն մարդիկ, որոնք ինչ որ ըրեր են, քեզի նեղացուցեր են, վիրաւորեր են եւ կեանքդ իրական մէկ խօսքով կրնայ ըլլալ դառն վիճակի դարձուցեր են, ցաւոտ վիճակի դարձուցեր են, դուն եկեր ես, հասեր ես հոս, Քրիստոսին ճանչցեր ես, դուն հիմա պէտք է ներես եւ քալես։ Հոն չի մնաս։ Աստուած կ'ըսէ. «Զաւակս, եկուր բժշկեմ քեզի»։ Ինչպէս կ'ըսէ, քեզի ականջիդ, մարդու միջոցով, հովիւին միջոցով, աւագիդ միջոցով, բարեկամիդ միջոցով, կ'ըսէ. «Եկուր բժշկեմ»։ Կ'ըսէ. «Վիրաւորուած եմ ես։ Աստուած կ'ըսէ, օքէյ, եկուր բժշկեմ, շատ կը ցաւիմ կոր։ Աս շատ կը ցաւիմ կոր, ատանկ չ'ըսեր որ շատ կը ցաւիմ կոր։ Դուն քու վարմունքովդ արդէն կը հեռանաս բժշկութենէն։ Սիրելիս, երբ որ պիտի բժշկուիս քու անցեալի վէրքէդ, հոն քիչ մը ցաւ կայ։ Դուն ցաւէդ կը փախիս կոր, ատոր համար չես բժշկուիր կոր։ Ես գիտեմ որչափ որ իմ մանկութեան վէրքերէն բժշկուեր եմ, ես մանուկի պէս լացեր եմ։ Մանուկի պէս լացեր եմ լուրջ։ Որովհետեւ դժուար էր բաներ, որ դուն դէմ առ դէմ կու գաս մտքիդ, հոգիիդ մէջ, եւ հոն տեղը պիտի ըլլայ բժշկութիւն։ Ուղղակի այն վիճակն է, որ դուն գործողութեան սենեակին մէջն ես, գործողութեան սեղանին վրան ես, եւ ուղղակի այն ցաւին կը դպնայ կոր, Աստուած որ բժշկէ։ Բայց շատ շատեր կը փախին այդ ցաւէն։ Մինչեւ կը փախիս այդ ցաւէն, բայց դուն ինչ է բունը, գիտես, դուն այդ ցաւին մէջն նստեր ես եւ կը դառնաս կոր հոն։ Կը դառնաս կոր հոն, չես ելլեր կոր։ Բայց Աստուած կ'ուզէ որ բժշկէ քեզի։ Սիրտդ բաց որ բժշկուիս։ Ոչ թէ կեանքդ, ներկադ եւ ապագադ կը կորսուի քու մանկութեան վէրքերու պատճառով։ Շատ ուշադիր եղէք։ Շատ լուրջ եմ։ Կեանքի առօրեայի բաներ կը խօսիմ կոր։ Տիրոջ հոգին կը խօսի կոր։ Եկեր է բժշկելու մեզի, արթնցնելու։ Եթէ սիրտդ չի բանաս, քու մօր, հօր, քոյրիկին, եղբայրին, չեմ գիտեր, ազգականի, բարեկամի վէրքեր, չեմ գիտեր, հոն կը մնանք։ Աստուած պտղաբերութեան Աստուած է։ Աստուած օրհնութեան Աստուած է։ Աստուած խաղաղութեան Աստուած է, բժշկութեան Աստուած է։ Ամէն։ Սա գնա իր քով, ըսէ՝ Տէր, բժշկէ։ Հանէ, օգնէ ինձ, ես չեմ ուզեր կոր այլեւս տարիներ նոյն բանի մէջ մնամ։ Հերիք է, ա։ Իրաւ, ասի կ'ըսեմ, հերիք է, ա։ Ասի մեղադրանք չէ։ Գիտես ինչ, Աստուած երբ որ կ'ըսէ մեզի հերիք է, ատի քանի որ տուեր է քեզի զօրութիւնը։ Հաւատա կ'ըսեմ, Աստուած բան մը չի պահանջեր, եթէ քեզի տուած չըլլայ ատոր զօրութիւնը եւ կարողութիւնը։ Գիտես, չէ՞։ Եթէ Աստուած կ'ըսէ՝ «Սուրբ եղէք ինծի պէս», ի՞նչ ըսել է՝ «Սուրբ եղէք ինծի պէս»։ Ուրեմն ինքը ինչ չափ ապահովեր է մեզի, որ մենք կարենանք սուրբ մնալ։ Բայց պարզապէս մենք, գիտես ինչ, թերի ենք Աստուածաշունչ կարդալու մէջ։ Թերի ենք։ Երբ որ կարդանք, կը գիտնանք, որ մենք իրական կարող ենք ամէն բան մեզ զօրացնող Յիսուս Քրիստոսով։ Ամէն բան։ Անոր համար ըսէ՝ ես կարող եմ ամէն բան ինձ զօրացնող Յիսուսով։ Հերիք է, հերիք է մնաս։ Հալելույա։ Փիլիպպեցիս 3:12-14։ Նա ինչ կ'ըսէ։ Հոս աս համարին տակը վերնագիրը նա ինչ դրեր է։ Վազք դէպի նպատակակէտ։ Օքէյ։ Պօղոս առաքեալը նա ինչ կ'ըսէ։ Ոչ թէ ես արդէն առեր եմ, ի՞նչ առեր է, մրցանակը, կամ արդէն կատարեալ եղեր եմ։ Հապա ետեւէն ինկած եմ, որ բռնեմ մրցանակը, որուն համար ալ բռնուեցայ Քրիստոս Յիսուսէն։ Հոս Պօղոս առաքեալը ի՞նչ կ'ըսէ կոր։ Կ'ըսէ կոր ես ետեւէն ինկեր եմ, որ մրցանակը բռնեմ։ Հոս նայիր։ Ընթացք է ամէնքնուս կեանքը, չէ՞։ Ընթացք է։ Պօղոս առաքեալը շատ լաւ գիտէր ինքը այդ ընթացքի մէջ չորցած, սուգով չի նստի։ Պօղոս առաքեալը բանտի մէջ գրեր է. «Ուրախ եղէք, ամէն ատեն դարձեալ կ'ըսեմ՝ ուրախ եղէք»։ Բանտի մէջ գրեր է։ Ինքը բանտի մէջ երեւակայէ նստեր լար եւ չեմ գիտեր ինչ ընէր։ Այսօր Աստուծոյ հոգին իր միջոցով չէր գրեր ատիկա։ Պօղոս առաքեալը իր ընթացքի մէջ ինքը կ'ըսէ. «Ես նպատակին կը նայիմ»։ Չ'ըսեր որ ես հոստեղը պրոբլեմներուս կը նայիմ, չեմ գիտեր ինչ կը նայիմ։ Կ'ըսէ. «Ես նպատակին կը նայիմ, ետեւէն ինկած եմ, որ բռնեմ մրցանակը»։ Ժողովուրդ, դուն եւ ես մրցանակի մէջ ենք, գիտես չէ՞։ Դուն եւ ես մրցանակի մէջ ենք։ Մէկը կայ, որ ինքը մահացեր է եւ ետքը երազով եկեր է իր աղջիկին, մէկ բան ըսեր է։ Ըսեր է. «Երանելի այն մարդը, որ իր կոչումով կ'ելլէ երկինք»։ Այն մարդը, որ մահացեր է եւ ինքը երկինք է, երազով յայտնուեր է եւ եկեր ըսեր է. «Երանի այն մարդուն, որ իր կոչումով կ'երթայ երկինք»։ Գիտես ո՞վ է այն կոչումի մարդը, որ ինքը նպատակին կը նայի, որ ինքը կը վազէ, որ մրցանակը բռնէ։ Այսօր մենք ինչի՞ն ետեւէն կը վազենք։ Ո՞ր մրցանակներու մէջ ենք։ Մենք այսօր իրար դէմ կը մրցինք։ Այսօր մենք դրամի համար կը մրցինք։ Այսօր չեմ գիտեր ինչի համար կը մրցինք։ Ես լաւ եմ, դուն լաւ չես, չեմ գիտեր ինչին համար կը մրցինք։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, ետեւէն ինկած եմ, որ բռնեմ մրցանակը։ Բայց յիշեցնեմ, թէ ետեւի եղածները մոռցած ու առջեւի եղածներուն կը դիմեմ։ Պօղոս առաքեալին յաջողութեան բանալիներէն մէկ հատը, որ ետեւի եղածները կը մոռնայ եւ առջեւի բաները կ'երթայ։ Ետեւի եղածը գիտես ինչ է, անցեալն է։ Անցեալդ միայն 1 տարի կամ 10 տարի առաջուանը չէ, հա՞։ Անցեալդ 1 ժամ առաջ էր։ Եթէ դուն հոն մնաս, թէ լաւ, թէ վատ, հա, եկուր ատ ալ աւելցնեմ։ Դուն թէ ուրախութիւններուդ մէջ շրջիս, պտտիս, ուրախութեան մէջ ասանկ պտտիս, հոն ալ այդպէս կը չորնաս։ Ուրախութեան չորս կողմն ալ պիտի դառնաս։ Ատ ալ ծուղակ մըն է։ Պիտի քալես դէպի առջեւ։ So, 1 ժամ առաջուանը անցեալ է։ Ասի քեզի թող քաջալերական ըլլայ, որ դուն ինչ որ սխալ ընես, կռնակիդ ետեւը նետէ, ապաշխարէ, առջեւ գնա։ Հայր, ներէ, ողորմիր, սխալեցայ, օգնէ ինծի, շտկուիմ, գնա առջեւ, Աստուած քեզի կ'օգնէ։ Հին մեղքերդ, ուրիշներու մեղքերը, ուրիշներու սխալները, ետեւն է, անցեալ կ'ըսէ կոր, ետեւս նետեր եմ եւ առջեւ կը նայիմ։ Նետէ, շարժիր, ելիր, նոյն տեղդ մի մնար։ Հալելույա։ Շատ կարեւոր բան մը պիտի ըսեմ ծնողներուն համար։ Նայիր, քու զաւակիդ վիճակը հիմա ինչ որ ըլլայ, ինչ որ է, յաջող է, ձախող է, մեղքի մէջ է, չեմ գիտեր ինչի մէջ է, երբեք քու զաւակիդ ներկայով չի չափես իր կեանքը, երբեք։ Որքան անյաջող զաւակներ կային, որոնք հիմա յաջող գործի տէր մարդիկ են։ Որչափ մեղքի մէջ լեցուն երեխաներ, պատանիներ կային այն ժամանակ, կրնայ ըլլալ 10-15 տարի առաջ, բայց հիմա իրենք այսօր սրբութեան մէջ են։ Որքան տկար, անինքնավստահ զաւակներ կային, որոնք այսօր ինքնավստահ են։ Որքան հիւանդ զաւակներ կային, բայց այսօր իրենք առողջ են։ Անոր համար երբեք քու զաւակիդ ներկայ վիճակով չի քննես եւ չի չափես իր ամբողջ կեանքը։ Զաւակդ այսօր ձախորդութեան մէջ է, քաջալերէ իրեն, ըսէ որ վնաս չունի, դուն յաղթող ես, դուն յաջող մարդ ես։ Ասոր մէջ ձախողեցար, կը յաջողիս միւսին մէջ, նորէն փորձէ, գնա, նորէն ըրէ։ Ինքը մեղքի մէջ է, մի՛ ըսեր դուն փիս մարդ մըն ես, մեղաւոր ես, ուրիշներուն զաւակին նայի, ինծի նայի, քեզի նայի, մի՛ ըսեր, աղօթէ իրեն համար, այսօր ինքը մեղքի մէջ է, վաղը ինքը լեցուն կ'ըլլայ Տիրոջմով։ Մի՛ ներկայով մի՛ դատեր։ Ներկայով մի՛ դատեր։ Ես ինծի երբ որ տեսնեմ, անցեալով նայիմ, ես չէի երեւակայեր, ոչ ալ կը մտածէի, կրնայի երեւակայել, որ ես օր մը Աստուծոյ խօսքը խօսող պիտի ըլլամ։ Ես 2018-էն վերջ, 19-ին ես սկսայ անկում ապրիլ։ Եւ 2 տարի ես Քրիստոսէն հեռու մնացեր եմ։ Տարիներ անցաւ, եթէ ես այն ատեն իմ կեանքս կը չափէի եւ ես ինծի կ'անուանէի անյաջող եւ ոչինչ մէկը, Աստուծմէ հեռու մէկը, այնպէս կ'անուանէի, երբեք չէի երեւակայեր, որ ես օր մը նորէն պիտի վերականգնուիմ, նորէն Տիրոջ պիտի մօտենամ եւ նորէն Տիրոջ սիրով պիտի լեցուիմ, երբեք չէի երեւակայեր։ Ինծի համար ատիկա շատ հեռու էր։ Աստուած երբեք քեզի, ինծի չի նայիր մեր ներկայով եւ չ'ըսեր, որ ասի ձախող մարդ է, վերջ։ Աստուած կ'ըսէ, որ հոս սխալեցաւ, բայց ես գիտեմ ինքը ուր պիտի երթայ։ Ես գիտեմ ինքը կարող է, ես գիտեմ ինքը իմ զաւակս է, ես գիտեմ իրեն պիտի օգնեմ, ինքը իմ որդիս է, ուղղակի։ Երբեք կեանքդ չի չափես ներկայով։ Որքան ամուլ կիներ կային, որոնք այսօր զաւակներ ունին, ոչ թէ զաւակ։ Լսեցէք, մեզի դիտողներուն մէջ եւ հոս գտնուողներուն մէջ։ Որքան ժամանակին, 1 տարի առաջ, 2 տարի առաջ, 3 տարի առաջ, ամուլ կիներ կային, որոնք այսօր զաւակներ ունին, սերունդ ունին։ Իրենք հոն չի մնացին, հոն մի՛ մնար, հաւատա, շարժուիր, Գնա առջեւ, հռչակէ, ըսէ. «Ես ազգի, ես սերունդի մայր պիտի ըլլամ»։ Որքան անգործ մարդիկ կային, ժողովուրդ, իրականութիւնը կ'ըսեմ որ ձեզի, որքան անգործ մարդիկ կային, որքան ծոյլ մարդիկ կային, որոնք այսօր իրենց անունները հռչակաւոր դարձեր են մեծահարուստ ըլլալով, գործի տէր ըլլալով։ Ինչո՞ւ, գիտե՞ս։ Որովհետեւ իրենք այն ձախորդութեան տեղը չի մնացին։ Իրենք շարժեցան, ելան, քալեցին։ Իրենք ներեցին, քալեցին։ Իրենք ետ յոյս առին։ Իրենք ետ իրենց միտքը նորոգեցին։ Իրենք ետ Աստծո վստահեցան։ Դաւիթը կ'ըսէ. «Ով իմ անձս, ով իմ հոգի, ինչո՞ւ տրտմած ես, նորէն Տիրոջ վստահիր»։ Ինչո՞ւ ձախորդութեան մէջ պիտի մնաս։ Ելիր, շարժիր, քալէ առջեւ։ Կեանքի Աստուածը, յոյսի Աստուածը հետդ է, յոյսով լեցուիր։ Յոյսով լեցուիր, յոյսով լեցուիր, յոյսը ամօթով չի ձգեր։ Յոյսը ամօթով չի ձգեր, քոյրիկս։ Յոյսը ամօթով չի ձգեր, եղբայրս։ Յոյսը Յիսուսն է, ամօթով չի ձգեր, յուսա, հաւատա, մինչեւ վերջ, մինչեւ դուռը բացուի։ Տեղդ մի կենար, շարժիր։ Նեղութեան մէջ մի նստիր, շարժիր, գնա։ Ձախորդութեան մէջ ես, շարժիր, ի՞նչպէս պիտի շարժիս, գիտե՞ս, աղօթես է, Հայր, ի՞նչ ընեմ։ Տէր, ես քեզի կը հաւատամ։ Ինծի չի հետաքրքրեր, որ ես հիմա ձախորդութեան մէջ եմ, Հայր, դուն իմ հետս ես, ինծի ուղղէ, Հայր, ինծի առաջնորդէ։ Ամուլ ես, ըսէ, Տէր, ինծի չի հետաքրքրեր, ամուլ եմ, բայց ես գիտեմ դուն Հայր ես, դուն Աստուած ես, դուն արգանդ բացող ես, Տէր, առաջնորդէ ինծի։ Գործ չունիս, ըսէ, Տէր, ի՞նչ ընեմ, Հայր, ես հոս պիտի չի մնամ։ Մէկ բան, մէկ բան, մէկ բան, մէկ բան։ Տէր, ես հոս պիտի չի մնամ, ես նեղուած պիտի չի մնամ, ես պիտի չի սգամ գործ չունիմ ըսելով, ես պիտի չի սգամ, որ իմ գործս լաւ չէ։ Տէր, դուն ինծի ճանապարհ ունիս, ըսէ։ Տէր, ինծի ճամբայ տուր, ասի է որ իր տեղը չի կենար։ Հիմա կրնայ ալ քեզի միտք եկաւ, որ ի՞նչպէս տեղէս շարժիմ, ասի տեղէդ շարժիլ է։ Սուգի մէջ մնալ չէ։ Վէրքերուդ մէջ մնալ չէ։ Տէր, սիրտս կը ցաւի կոր, Հայր, ես աս մարդը ինծի նեղացուց, շատ նեղուեր եմ, շատ ղճղարեր եմ իրմէ, Հայր, բայց ես գիտեմ, որ պէտք է ներեմ, օգնէ Տէր, օգնէ Տէր, ես հոս պիտի չի մնամ։ Տէր, ես չներման մէջ պիտի չի մնամ։ Ես ցաւերու մէջ պիտի չի մնամ։ Յայտարարէ եւ ըսէ, ես այն մարդը պիտի չի ըլլամ, որ տարիներէ մէկու մը չի ներեր, ես պիտի ներեմ, պիտի քալեմ, ես պիտի ունենամ օրհնուած ապագայ։ Ասիկա է, որ դուն կ'ելլես, տեղէդ կ'ելլես, հերիք է մնաս։ Պապա ունիս, լսէ ինծի։ Պապա ունիս, երկնաւոր պապա մը ունիս, որ ճանչցիր իրեն։ Կը խնդրեմ, կ'աղաչեմ, ճանչցիր իրեն։ Այնպէս իրական է, այնպէս զօրաւոր է, այնպէս սէր է։ Սիրո պակասութիւն ունիս, քովը գնա, որ սիրտդ սէրով լեցուի, որ մարդոց սիրես։ Երեք քառորդ պրոբլեմը, երեք քառորդ չէ, 100-է 100 պրոբլեմը այս աշխարհին սիրո պակասութիւն է։ Սիրէ, նայէ կեանքդ ինչպէս կը փոխուի։ Հալելույա։ Աստուածաշունչին մէջ կար զանազան հերոսներ, որոնք իրենք ընթացքէ անցան։ Միայն անունները պիտի ըսեմ։ Աբրահամը, Յովսէփը, Յովսէփին ընթացքը ո՞վ կը յիշէ։ Յովսէփը եթէ իր մէկ սեզոնով չափէր իր կեանքը, ատանկ ալ կը մնար։ Բայց Յովսէփը ամէն տեղ հաւատարիմ էր, ամէն տեղ նուիրուած էր, ամէն տեղ սիրով լեցուն էր եւ ամէն տեղ սուրբ էր։ Եւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ Աստուած Յովսէփին հետ էր ամէն տեղ։ Յովսէփը բանտի մէջ էր, Աստուած հետն էր։ Մենք այսօր նեղութեան մէջ կ'ըլլանք, կ'ըսենք, ո՞ւր է Աստուած։ Այդ նեղութեան մէջ ալ փնտռէ, Աստուած հետդ է։ Աստուած ամէն տեղ է։ Ալ ուր մնաց, որ իր զաւակներուն քով չըլլայ։ Յիսուսը, մեր Քրիստոսը, Յիսուսի, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, 53 Եսայի, Եսայի 53։ Կ'ըսէ, անոր նայելու տեսք չունէր։ Մէկը չէր կրնար նայիլ իրեն։ Իր ընթացքը անարգուեցաւ, ծեծուեցաւ եւ այլն, եւ այլն։ Բայց Յիսուս նպատակով եկեր էր։ Նպատակ ունէր եւ ամէնը նպատակ ունէին։ Յովհաննէս Մկրտիչը նպատակ ունէր։ Պօղոս առաքեալը նպատակ ունէր։ Անոր համար, երբ որ նպատակիդ նայիս, եղբայրս կրնաս գալ։ Եկուր, եկուր։ Հոս մէկ հատ կեցիր։ Okay։ Մեր եղբայրը պրոբլեմն է։ Okay։ Բռնէ ձեռքս։ Հոս տեղէն, հոս տեղէն։ Այ։ Ես ընթացքիս կ'երթամ, որ եւ եղբայրը պրոբլեմն է, բայց ինքը պրոբլեմ չէ, օրհնութիւն է։ Ես կը քալեմ, որ չէ, ինքը պրոբլեմն է։ Ես, քաշէ, քաշէ, մի վախնար, քաշէ, քաշէ, քաշէ։ Նա ես աս պրոբլեմս ինչպէս պիտի լուծեմ, կը դառնամ իր շորս կողմը, ինչ պիտի ընեմ, կը դառնամ, ինչպէս պիտի ըլլայ ասի, հա, կու լամ, կը նեղուիմ, ո՞ւր ես հայր, ո՞ւր ես չեմ գիտեր ինչ, գիտցար, ասի ասանկ է, բայց ես հոն նպատակ ունիմ ես, եթէ նպատակի մարդ ես դուն, գիտես ինչ կ'ընես, կ'ըսես՝ «Արա, մէկ հատ գնա նստիր հոն, նստիր հոս։ Հայր, շնորհակալ եմ, որ հետս ես, ես կը մեծարեմ քեզի, նպատակիդ կ'երթաս»։ Հաւատա կ'ըսեմ։ Կ'ուզեմ որ հասի մէջդ մտնէ, եթէ դուն նպատակի մարդ ես, ամենազօրաւոր Գողիաթը ելլէ դէմդ, ինքը կը նստի։ Հաւատա կը նստի, չի կրնար կանգնիլ։ Գիտես ինչու՞։ Որովհետեւ նպատակասլաց մարդուն դէմ մէկը չի կրնար կանգնիլ, մանաւանդ եթէ այդ մարդուն քովը Յիսուսն է։ Անկարելի է։ Եթէ դուն փառաբանող մարդ ես, եթէ դուն ինչ ըլլան ես, ես Տէր, ես հետդ եմ։ Ինչ կ'ուզես։ Հայր, ինչ կ'ուզես, ինչ ընեմ, հա, ըսէ ինծի։ Չի կեդրոնանաս, ինչ է ասիկա, սկսի ձայներ ելլեն, ինչ պիտի ըլլայ ասիկա, առտու կ'արթննաս մամային հետ կը կռուիս, գիշերը կը պառկիս պապային հետ կը կռուիս, առտու կ'արթննաս կինիդ հետ կը կռուիս, ամուսինիդ հետ կը կռուիս, հերիք է։ Հետս ես, չէ՞, հերիք է։ Պառկիր փառաբանութեամբ, արթնցիր փառաբանութեամբ, կեանքդ կ'աղաղակէ որ կ'ըսէ որ լաւ չեմ ես, դուն լաւ չես, սէ հոգս չէ, սիրելի ժողովուրդ, ձեզի պատմութիւն չեմ պատմեր որ, ոչ ալ պարզ, աղուոր քաջալերական խօսքեր կ'ըսեմ որ, ոչ ալ կ'ըսեմ մէկ հատ ասանկ կը թմրեցնեմ որ, որ երթաք մէկ հատ թմրիք, մէկ ժամ լաւ զգաք, յետոյ ետ ամէն ինչ նորմալ է։ Ոչ։ Ճշմարիտ է աս խօսքը։ Ճշմարիտ է։ Եթէ Աստուածաշունչը կ'ըսէ ուրախ եղիր ամէն ժամանակ, եթէ չըլլաս, պրոբլեմը քեզմէ է։ Ինծմէ է։ Ուրախ եղիր։ Օգնութիւն խնդրէ։ Երբ որ կը զգաս տխուր ես, ըսես՝ «Տէր, ուրախ չեմ»։ Ես շատ ըսեր եմ։ Ես որ հիմա քեզի կ'ըսեմ որ ամէն ատեն ուրախ եղիր, ես եղեր է վայրկեաններ, ըսեր եմ՝ «Հայր, ուրախ չեմ, չեմ գիտեր ինչ է, չեմ գիտեր ինչու։ Սիրտս ուրախացուր, Հայր, նեղուեր եմ, մխիթարէ սիրտս, ուրախացուր սիրտս»։ Ընտանիքէս հեռու եմ, չէ՞, եղեր էր վայրկեաններ, կ'ըլլայ, նոյնիսկ հիմա կ'ըլլայ վայրկեաններ, որ ես ասանկ կարօտ կը զգամ, ասանկ կ'ուզեմ քովս ըլլան, ասանկ վայրկեաններ, ատի ուրախութիւն կը պատճառէ, չէ՞։ Եթէ չըլլան, ա նեղութիւն կը պատճառէ, չէ՞։ Ես չեմ կեդրոնանար այդ նեղութեան վրայ, բայց երբ որ բարձրանայ այն կարօտը, կ'ըսեմ՝ «Հայր, կարօտս դուն լեցուր։ Հայր, դուն իմ սիրտս քո սիրով դուն փաթթուկ ըրէ ինծի։ Չեմ մնար հոն, չեմ սգար։ Չեմ, ասի չեմ ըներ, մինակ, մինակ»։ Ինչի միջով էլ անցնեմ ես, պիտի պարեմ, պիտի օրհնեմ նրան։ Ինչու՞։ Իմ մէջ է նա, ով յաղթեց մահին, նրա անունը Յիսուս։ Աս երգը իմ կեանքիս երգերէն է։ Եւ ետքը ի՞նչ կ'ըսէ, կը ցնծամ նրա մէջ։ Ուրիշ տեղ մը չես ցնծար, գիտես չէ՞։ Ամէն ինչդ ուզածիդ պէս ըլլայ, եթէ Յիսուսի մէջ չես ցնծացած, անիմաստ է, վերջակէտ։ Իրական անիմաստ է։ Կ'ըսէ, եթէ տուներ ունենաս, եթէ օթոներ ունենաս, եթէ հարստութիւն ունենաս, յիշէ անոնց մէջ, յիշէ, որ ինքը տուեր է քեզի։ Այսինքն, յիշէ իր հետ ուրախացիր, անոնցմով մի ուրախանար։ Ատոնք աղուոր բաներ են։ Շատ աղուոր բաներ են։ Հալելույա։ Երկար ընթացքի մէջ, եթէ յոգնիս, ի՞նչ station պիտի կենաս, Աստծոյ station-ը, միայն։ Յիշէ ասիկա, կեանքիդ մէջ երբեք կանգ չառնես, չի կենաս Աստուծոյ ներկայութեան մէջէն զատ։ Օթօ մը երկար ճանապարհ երբ որ պիտի երթայ, ինքը բենզինի պէտքութիւն ունի, չէ՞։ Հետս էք, չէ՞։ Դուն եւ ես այն օթոյին նման ենք, որ մենք պէտքութիւն ունինք station մը մտնենք, որ ատոր անունը աղօթքի սենեակ է։ Հոն ուզածի չափ նստիր։ Նստիր, ըսէ՝ «Հայր, եկեր եմ յոգնած։ Հայր, եկեր եմ տխուր»։ Կրնաս ըսել, «Տէր, տխուր եմ»։ «Հայր, եկեր եմ ուրախ։ Հայր, եկեր եմ կտրուած»։ Լաւ լսէ։ Հոս կայ station մը, կայարան մը, հոս կայ կայարան մը։ Կեանքդ աս է։ Կտրուեցար։ Դուն կամ կը մտնես աս կայարանը, գանգատ, դժգոհանք, ցաւիլ, ղճղ առնել, բարկանալ, նեղուիլ, վիրաւորել, քանի բարկացեր ես, քանի մէկը չի հասկնար, որ դուն ալ կը վիրաւորես, հոս ատ station-ն է, հոս ալ կը մնաս։ Կա՞յ հոս station մը։ Հայր, շնորհակալ եմ, Տէր, որ կաս։ Կտրուեր եմ, Հայր։ Սիրտս կտրուեր է, բժշկէ սիրտս։ Տէր, ես չեմ ուզեր որ հոս մնամ, բժշկէ սիրտս։ Տէր, յոգներ եմ, զօրացուր ուժս, նորոգէ ուժս։ Տէր, ուժ չունիմ, սիրտ չունիմ բան մը ընելու, Տէր, սիրտ չունիմ աղօթելու, հաճիս օգնէ ինծի, ետ իմ մէջս կրակդ վառէ, Հայր, օգնէ ինծի։ Աս station-ը բենզինի station-ն է։ Եթէ դուն հոս չմտնես աղօթքի սենեակդ, հաւատա կ'ըսեմ, որովհետեւ կեանքի իրավիճակները իրական են, յոգնութիւնը իրական է, կան ատոնք։ Ես չեմ ըսեր կոր որ ատոնք չկան, խենթի պէս ապրինք։ Կը հասկնաք, չէ՞։ Անոնք կան, բայց պարզապէս Աստուած մեզի սորվեցուցեր է, որ ատոնց վրայ ինչպէս յաղթական ըլլանք։ Ինչպէս յաղթական ըլլանք։ So յաղթական կ'ըլլաս, երբ որ մտնես իր քովը, Հայր, Սուրբ Հոգի արքայ, բժշկէ սիրտս։ Խաղաղեցուր։ Անխաղաղ եմ։ Շատ ատեն կ'ըլլայ, որ ես անխաղաղ կ'ըլլամ եւ պատճառ չեմ գիտնար, կ'ըսեմ, Տէր, անխաղաղ եմ, խաղաղեցուր։ Խաղաղեցուր սիրտս, Տէր։ Կ'երկրպագեմ իրեն։ Կու լամ, կ'ելլեմ ուրախ։ Չեմ գիտեր, բանէ մը ազատագրուեցայ։ Պայման չէ ամէն ինչ գիտնաս, հետաքրքիր մի ըլլար։ Կարեւորը մտիր սենեակ։ Ըսէ, Հայր, եկեր եմ։ Չես զգար կոր իրեն, մի զգաս, զգացումով չէ, հաւատքով է։ Ինքը կենդանի է, ողջ է։ Կ'ըսէ, երբ որ կանչես, ես կը լսեմ։ Մտիր սենեակ, ըսէ, Հայր, պապ, ուրախութիւն տուր։ Առաջնորդէ, ըսէ, ինչ ընեմ։ Օծէ ինծի աս խնդիր։ Խնդիր ունիս, ըսէ, Տէր, օծէ ինծի աս խնդիրին համար, որ ես կարենամ ինչպէս լուծեմ աս խնդիրը։ Ըսէ, Տէր, ինծի խորհուրդ տուր, որովհետեւ խորհուրդի հոգին իմ մէջս է։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, կ'ըսէ, խորհուրդի հոգին քու մէջդ է։ Ըսէ, Տէր, խորհուրդի հոգիով ինծի խորհուրդ տուր իմ իրավիճակներուս։ Ինքը կեանքի Աստուած է։ Թարմութեան, նորոգութեան, հաւատքի, յոյսի Աստուած է։ Մտիր այդ սենեակը եւ լեցուիր սիրով։ Լեցուիր մխիթարութիւնով, հոն կրցածի չափ նստիր, վայելէ, ելիր արդէն, աշխարհը տակնուվրայ կ'ընես լաւ ձեւով։ Լաւ ձեւով։ Այդ համար ով, այդ խօսքը ով գիտէ։ Ես կը քալեմ եւ չեմ յոգնիր, կը վազեմ եւ չեմ տկարանար։ Վերջին համարն է ու ետքը ոտքի կ'ելլենք։ Գիտէք այդ համարը, չէ՞։ Կը հռչակենք միշտ։ Ես կը քալեմ եւ չեմ յոգնիր։ Կը վազենք եւ չենք տկարանար։ Սիրելիս, բայց ասկէ նախորդ համարին մէջ գիտե՞ս ինչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ, Տիրոջ ապաւինողներ, մէ հոս լաւ լսէ ինծի։ Կ'ըսէ, Տիրոջ ապաւինողներուն ուժը կը նորոգուի։ Անոնք արծիւի թեւերու պէս վեր կ'ելլեն, կը բարձրանան, կը քալեն եւ չեն յոգնիր, կը վազեն եւ չեն տկարանար։ Աստուծոյ խօսքը չ'ըսեր, Տիրոջ ապաւինողներուն ուժը կը նորոգուի եւ իրենք կը վազեն եւ չեն յոգնիր, կը քալեն եւ չեն տկարանար։ Անոր մէջ մէկ հատ համար մը մտեր է։ Ի՞նչ համար է։ Կ'ըսէ, անոնք արծիւի թեւերու պէս վեր կ'ելլեն։ Այսինքն, հոստեղը մեզի Աստուած բանալին կու տայ։ Ինչի՞ բանալին։ Անոնք, որոնք որ կը քալեն եւ չեն յոգնիր։ Ինչպէ՞ս չեն յոգնիր։ Երբ որ դուն արծիւի պէս վեր ելլես, պրոբլեմներէդ վեր ելլես, այն ատեն դուն կը քալես եւ չես յոգնիր, կը վազես եւ չես տկարանար։ Որովհետեւ արծիւը, երբ որ ինքը կը սկսի թռելու, ինքը կը ճեղքէ հովը։ Եւ ինքը կը չարչարուի այդ սկիզբի ընթացքը։ Կը ճեղքէ, կը ճեղքէ, կը ճեղքէ, բայց ինքը նպատակին կ'երթայ։ Նպատակին կը նայի, գիտէ որ ինքը երբ որ հասնի վերը, հանգիստ կը թռի։ Ատանկ կ'ըսէ ինքներէն։ Ինքը կը մնայ քիչ մը դժուար, դժուար կը ճեղքէ ու երբ որ ելլէ հովերէն վեր, ինքը այն ատեն տեղեր կու գայ, նոյնիսկ ինքը իր թեւն ալ չի շարժեր։ Գիտէք, չէ՞, ասիկա, գացէք սերտեցէք, հովը կ'օգնէ իրեն թռելու։ Հովը կ'օգնէ ասանկ թռի։ Անոր համար ինքը երկար կ'երթայ, չի յոգնիր, կը վազէ եւ չի տկարանար, որովհետեւ հովը կ'օգնէ իրեն։ Անոր համար դուն եւ ես, երբ որ Աստուծոյ պատուիրաններուն մէջ կը մնանք, երբ որ Աստուծմով լեցուինք, ինքը ինչ որ ըսէ ընենք, զօրանանք իրմով, խաղաղինք իրմով, նորոգուինք իրմով, մենք կը բարձրանանք այս իրավիճակներէն վեր։ Իրավիճակները կան, մեր տակն են, բայց իրենք մեր վրայ չեն ազդեր։ Անոր համար մենք կրնանք երկար ճանապարհ երթալ եւ չի յոգնիլ, երկար ճանապարհ երթալ եւ չի տկարանալ։ Պրոբլեմը կայ, կայ, բայց դուն չես յոգնիր, որովհետեւ վեր ես, որովհետեւ ինքը վրադ չ'ազդեր, դուն իր վրայ կ'ազդես, որովհետեւ դուն Աստուծմով ես։ Ժողովուրդ, Աստուած մեզի կանչեր է յաղթանակի, ոչ թէ պարտութեան։ Աստուած մեզի կանչեր է ցնծութեան, ոչ թէ տխրութեան։ Աստուած մեզի կանչեր է զօրութեան, ոչ թէ տկարութեան։ Բայց ինքը տկարին հետ եղող Աստուած է, որ զօրացնէ։ Գիտես, չէ՞։ Որ կ'ըսեմ կոր, որ ինքը զօրութեան Աստուած է, ոչ թէ տկարութեան, ատի չէ, որ ինքը միայն զօրաւորներուն Աստուածն է։ Ոչ, ինքը աշխարհի տկարները ընտրեց, որ ամօթով ընէ աշխարհի զօրաւորները, որ իր զօրութիւնը մէջը դնէ։ Հալելույա։ Եկէք միասին ոտքի ելլենք։ Գիտես, Աստուծոյ station-ը, որ ըսինք, Աստուծոյ սենեակը, աղօթքի սենեակը, կը ձգէ, որ դուն մինչեւ վերջ երթաս, հետս էք, չէ՞։ Կը ձգէ, որ մինչեւ վերջ երթաս, չի յանձնուիս եւ Աստուծոյ ժամանակներէն չելլես։ Սիրելիս, օրհնուեցար, բաներ, յայտնութիւն ստացար, ըսէ, ես նոյնը պիտի չի մնամ, առ ասիկա գործէ, ըսէ, Տէր, օգնէ, որ ասոնք պտուղ բերեն։ Հաճիս կը խնդրեմ, որ ինչպէս որ եկար, Աստուած հիմա քեզի տուաւ բաներ։ Աստուած մեզի ամէն կիրակի կու տայ բաներ, բայց մենք ենք ատոր պատասխանատուները, որ ատի գործի դնենք կամ ոչ։ Եթէ բաներ կայ յատուկ, Սուրբ Հոգիէն ասի, բաներ կայ, որ քեզի տուաւ եւ դու նեղացար, ղճխարիր, մէկ խօսքով, ատի աւելի բռնէ։ Ատի տեղ մը կայ, որ պէտք է շտկուի մէջդ, բժշկուի մէջդ, ազատագրուի մէջդ։ Յատուկ Սուրբ Հոգիէն ասի։ Անձեր կան հոս, որոնք խօսքեր են, բաներ կայ, որ այսօր Աստուած երբ որ խօսեցաւ, դպաւ սրտիդ եւ դուն ղճխարիր։ Յատուկ աս խօսքը կ'ըսեմ, ղճխ, ասանկ եղար։ Ատ կէտը, յատուկ Աստուած դպաւ, որ քեզի բժշկէ, բաց սիրտդ։ Մի մերժեր, պլոք մի ըներ, հաճիս, էսի դիտողներուն մէջ ալ։ Խոնարհուիր, խոնարհուիր, եկէք աչքերնիս գոցենք։ Խոնարհեցուր քու անձդ, խոնարհեցուր քու անձդ, եսդ, խոնարհեցուր։ Ընդունիր Տիրոջ բժշկութիւնը, ընդունիր Տիրոջ գործը, որ ինքը կը գործէ քու մէջդ։ Տէրը կը խօսի, կը յանդիմանէ, որ բժշկութիւն բերէ։ Տէրը կը ցցնէ քու կէտերդ, որոնք պէտք է փոխուին, թէեւ կը ցաւցնէ ատի քեզի, բայց քու պապան քեզի չի ցաւցներ, քու պապան ցաւերուն կը դպնայ, որ բժշկէ քեզի։ Ինքը ցաւցնող չէ, ինքը բժշկող է։ Հալելույա։ Հայր իմ Աստուած, շնորհակալ ենք, Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ դուն հոս ես եւ մեր քովն ես, եւ մեր հետը եղող Աստուածն ես։ Շնորհակալ ենք, Հայր, այն խօսքիդ համար, որ կը բժշկէ եւ կ'ազատագրէ, ով կեանքի Աստուած, ով զօրութեան Աստուած, ով բժշկութեան Աստուած։ Հայր, Յիսուսի անունով կը խնդրենք, Տէր, որ հոս գտնուող ամէն մէկ անձը, ամէն մէկերնիս, մեզի դիտողներուն մէջ, Տէր, ինչ բան որ տարիներէ մէջն է, Հայր, թող այսօր քու հոգու կրակը իջնէ եւ իրենց շարժէ եւ իրենց շարժին իրենք տեղերէն, Հայր։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, Տէր, թող գայ այն հոգու շարժդ, որ ամէն մէկ սուգի մէջ եղողը, ամէն մէկ ձախորդութեան մէջ եղողը, Տէր, թող այսօր շարժի, որոշում առնէ։ Հայր, օգնես, Տէր, քո ժողովուրդին, օգնես քո ժողովուրդին, որ իրենք ոտքի ելլեն եւ երթան դէպի առջեւ։ Շարժին դէպի առջեւ, Հայր, չի մնան նոյն տեղը։ Յիսուսի անունով։ Ամէն տեսակի չար ոգի, որ իմ քոյրերուն եւ իմ եղբայրներուն բռներ է, ետ պահեր է, թող հիմա ազատ արձակէ իրենց Յիսուսի անունով։ Նախանձի դեւ, հպարտութեան չար ոգի, գոռոզութեան չար ոգի, տրտմութեան, տխրութեան չար ոգի, թող հիմա ազատ արձակէ իմ քոյրերուն եւ իմ եղբայրներուն Յիսուսի անունով։ Այն ամէն ցաւերը եւ վէրքերը, որոնք բռներ են, թող ազատ արձակեն Յիսուսի անունով։ Հայր, քո բժշկութիւնը իջնէ, քո ազատագրութիւնը իջնէ, թող գերիները ազատ արձակուին, թող կապուածները ազատ արձակուին, թող կոյրերը տեսնեն, թող կաղերը քալեն Յիսուսի անունով։ Յիսուսի անունով կը հռչակենք։ Կը հռչակեմ ինծի Տիրոջս տուած իշխանութիւնով, որ ամէն կոյր հոգեւոր թող տեսնէ հիմա, ամէն խուլ թող լսէ Յիսուսի անունով։ Ամէն գերի բռնուածները թող ազատ արձակուին Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Հալելույա։ Աղօթքի մէջ եղիր, սիրելիս։ Տիրոջ ներկայութիւնը հոս է։ Տէրը հոս է, եկեր ազատագրելու եւ բժշկելու։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Բժշկող Աստուած, նորոգող Աստուած։ Հալելույա։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Հայր։ Կը մեծարենք եւ կը փառաբանենք քեզի։ Հալելույա։ Կը ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիդեոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը կայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։